Luned ydw I ac rwy'n swyddog recriwtio myfyrwyr ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Yn y canllaw byr hwn, byddaf yn rhoi awgrymiadau a syniadau iddo chi ar beth I gynnwys yn eich datganiad personol. Rhan anoddaf y datganiad personol yw dechrau. Nid ydym wedi arfer ysgrifennu amdano'n hunain, ond meddyliwch am yr hyn rydych chi am eich prifysgolion o'ch dewis wybod amdano chi. Lle da I ddechrau yw pam rydych chi eisiau astudio'r cwrs neu'r maes penodol yma. Mae diwtoriaid derbyn eisiau deall pam rydych chi am astudio eu cyrsau nhw, felly mae'r gallu fynegu hyn yn glir yn bwysig iawn. Dwedwch wrthym beth sydd o ddiddordeb I chi am y cwrs, a sut mae'r diddordeb yma wedi datblygu. Beth ydych chi eisiau dysgu mwy amdano? Ewch mewn I manylion. Dangoswch eich bod yn ymgeisydd gwych a bygydwch chi'r sgiliau a rhywedd mae'r prifysgolion yn chwilio amdanynt. Meddyliwch am eich sgiliau trosglwyddadwy a'r sgiliau bob dydd yn ogystal â sgiliau penodol sydd angen ar gyfer y cwrs. Os ydych chi'n cael trafferth meddwl am rhinweddau personol eich hun, gofynnwch I ffrind, aelod i'r teulu neu tiwtor I rhestru'ch rhinweddau personol da. Efallai byddwch chi'n cael eich synnu gyda'r atebion. Cofiwch fod angen I chi roi enghreifftiau sydd yn profi a cefnogi y sgiliau'r rhinweddau rydych chi'n honni sydd gyda chi. Gallai'ch diddordebau a chofïau wneud I chi sefyll allan hefyd. Mae diwtoriaid derbyn yn dweud, mae'r ymgeiswyr cryfa yw'r rhai sydd yn gallu cysylltu gweithgareddau allgyrsiol a'r cwrs mae'n wedi dewis astudio. Efallai bod eich diddordebau a'r chofïau yn cysylltiedig i'r cwrs ac yn helpu I ddangos eich sgiliau. Efallai rydych chi wedi cymryd rhan mewn gweithgareddau neu yn darllen am y pwnc yn eich amser eich hun. Os ydych chi, beth a pam oedd yn ddiddorol? Gallwch gynnwys gwybodaeth am profiad gwaith perthnasol, gwaith y thal neu gwaith dirboddol yn eich datganiad personol. Unwaith eto, meddyliwch am eich sgiliau rydych chi wedi ennill a sut mae'r rhain yn gysylltiedig gyda'r cwrs. Cofiwch mai canllaw yn unig yw'r pwyntiau hyn, a cofiwch mai eich datganiad personol chi yw hwn. Falle bydd gyda chi llawer I weid mewn rhai ardaloedd, o ddim cymaint mewn ardal arall. Y peth pwysicau I gofio yw I fod yn bositif a dweud wrthym pam byddech chi'n berffaith ar gyfer y cwrs. Mae'n syniad da I ddechrau trwy gwneud rhestr o'r hyn rydych chi am ei gynnwys yn y datganiad personol. A rhoi digon o amser i'ch hunain I ddrafftio ac ail-ddrafftio. Gobeithio bod y canllaw byr yma wedi bod y gymorth. Os ydych chi angen mwy o wybodaeth, ewch i'r wefan neu cysylltiwch â ni trwy'r e-bost sydd ar y sgrin.